102, dati wani taki dan un kan bigin yere a sten kba, 112, un mus hei un tempo bun snel. Bun snel, un mus hei un tempo, bigin taigi yu vrienden, taigi yu bestie, taigi suma yu mus taigi taki un de na en kaba, un ben taki fu so. Den sama di ben taki den á wani misi en, un taigi den hei tempo, no time, no time, no time. Wow! Viral Basa ini a lai. Anga Marsha Dyu. Ma na wi e bepaal efu Marsha e kon a ini a lai, want efu a sani swaki a no o kon a ini a lai, a ná wooko. Efu a doo feifi barki, Marsha á poi bali odi. Desnoods, wi e diipi en, wi e diipi en. Dus efu un wani meke a bali odi, feifi barki, vanaf loto, loto, loto. Loto, loto, loto. Voorlopig wi o oli en anga a poku ya. A dii poku fu Marsha namo wi o aliki a ini a live. Ma voorlopig wi o oli en anga a disi, meke a sani waka. Tag, tag, tag. Meki mi si den lobi. Meki mi si den hart. Rotterdam, thank you, big up. Woo! Odi na ala se. Odi gi Rotterdam. Odi gi Albina Pasi. Odi gi Koroni. Meki mi si den plan, meki mi si den plan, meki mi si den plan. Teke, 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 sani nái waka, wan boi a ini a YouTube, mi si wan Marsha live pee, a mu go pee, Viral Basa seefi mu go a peesi. Efu un luku na a drukte, dan a live ya o be stel un teleur, dus un no weri mi ede. Seti en snel. Rotterdam, odi, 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 odi. Woo! Dyalusuma, oi! Fa mi e taki a Faansi, mi á e pale. Sani na Chafé, Chafé teke yu big up, la Charfe. Frankrijk pasi teke yu big up. Dii barki swaki ete tu paanga, ete tu paanga, ete tu paanga, un seti en snel, un seti en snel. Efu a buurvrouw wifi e fufuu, hali go moo koosube meke a sani nái koti koti. Feyanti no mu de. Baya, un teki den dyalusuma meke den kon luku tu ya, un no abi en koni. Bika winsi den á wani, den o si en anga taanga. Ne na a moo spai den sani, yu á wani si en, yu o si en, yu á wani yee en, yu o yee en. Almere, teki yu big up. Woo! Feifi barki, feifi barki, mi no suku furu, want feifi barki swaki, ma na dati na fu bari a odi. Èn efu a sani e tan dala tapu feifi barki, dati wani taki da un no hori en langa srefi, na wan 10 minut. Wi á de anga dondon sani. Para pasi, teki yu big up. Un teki den taawan, omdat dyonson den o kon weli yu ede taki mati, yu á wooko bun, ne yu á teki miseefi. Oho, mi á be si taki a so fuuku a de lolo taki den o yee dadelijk bigin teki en. Den sama, a geluid bun, mi e si wan sma e taki geluid minder, san na a geluid minder, un taki anga mi. Un á yee mi bun no? Frimangron, teki yu big up, Hogestraat pasi, teki yu big up. A ya kaba, den teki dyalusu uman fu a kon luku. A dyalusu uman den kon luku. Menko pasi, teki yu big up. Ai lolo, ai lolo, ai lolo, un teki, un teki, un teki. Nownow a fo paanga, un e go meke a du a feifi paanga. Un o bigin e go a wan fu den. Ei, fa yu e. A poku ya e taki anga mi. Feitu e teki yu big up. Un de a fo paanga, meke a lolo, meke a sani lolo. We ogii ya, Marsha sabi taki Saamaka fa yu e si a Saamaka ya. Pe a taki a o go Saamaka. A toli ya dadelijk mi wani fusutan. San a o go suku a dda? San a e go suku? Un wani yee tok. Meki mi si den hart, meki mi si den comment efu un wani fusutan sanede meke bika wan tongo di kande yu nái taki ala dei, ne yu singi wan poku a ini, dati wani taki wan sani de ape. Èn dan un wani sabi tok. Sama di wani sabi, meke mi si un poti a e wooko, meke mi si un poti a e wooko, no time, snel. Albina Pasi teki yu big up, lofa lofa. Efu un wani yee finifini sanede a poku ya singi afu Saamaka anga afu Okanisi tongo, Ndyuka tongo, dan un poti a e wooko, hei tempo. Kweiki Pasi teki yu big up. Nownow na big up sani un de, mi taki a poku di singi a ini Saamaka moksi Ndyuka, efu yu wani sabi sanede meke a singi so, dan yu mu poti a e wooko. Winti Wai Pasi teki yu big up, a e wooko. Pon teki yu big up, teki yu big up. Dawse, dan yu e fusutan a sani. Taska e fusutan a sani. Den taawan á fusutan ete. A tu a e wooko namo mi si. A ini bijna pe wi e gwe a feifi paanga. Dii namo. Fo. Ke mi go aliki a poku, ke mi go aliki a poku, wan daka, ke mi aliki a poku. Ai bigi sari te. Mi ati, mi ati. Intussen te i daai lolo go miti a siksi barki yere, un no weri mi ede, un no mus weri mi ede. Ala den sama di tyai poli nen soso kali. Kon un begi Gadu dan un e libi ye. Den taki te yu e tyai wan nen di na soso kali, a o gwe so a yu libi. Bika yu libi o gwe go anga fesi. Yu o gwe benki, yu o gwe shine, sama e lobi yu. Dati wani taki a soso kali yu e tyai a nen de. Te yu nái tyai en soso kali, a o soi tu wan dan achteruit gaan, yu o si taki a sama ya a libi nái go. Kon mi ya, basi fu poli nen, ma luku no. San un taki, ai wooko tok. Un lolo en doo siksi paanga, dan Marsha Joe bali odi direct. Sama wani si Marsha Joe? Sama wani si Marsha Joe? Seti en, seti en, seti en. Lanti teke seeka gi mi. Woo! Oh, dus te wan taki a ná yu osu taki, te yu o taki yu mu voorzichtig. A nen ya no moi fu tyai, lanti teke seeka gi mi. Woo! A nen de no moi fu tyai, lanti teke seeka gi mi. A nen de no moi fu tyai, lanti teke seeka gi mi. Un teke seeka. Baya e. A frow ya e singi boi. A wan Faansiman skrifi a sani ya. A frow ya e singi, a lei seefi. Bunbun singi. Ei, un sabi a wan ya. Woo! A o langa yu e wakti a live, da di yu kon a ini a live, da yu soi yuseefi taki yu ben e wakti a live no. Di den sani o pasa a poku ya, mi á e kaba fu trawan poku ya tok. Mi e denki doti tok. Ei, di mi yee a poku ya a eerste dei, mi bereken taki boi, fa a gei enke a mi de singi a poku ya gi so. Kande a feele fu poti a derde vrouw, ne a poti tu. Baa na do abi tu uman. Woi! Efu yu wani de leki Viral Baas, yu mu abi osu, yu mu e wooko, yu mu e suku moni. A dati a poku ya e taigi. Dus kon taki a poku ya, a ini a lika periode fu mi, ne a poku kon, dati wani taki mi mag fii miseefi, hè? Woi, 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 woi. Ei man, di yu go a busi tapu yu no fende moni, tan anda ye man. Ye, mi denki wan sama baa. Wan yali te un go a busi december. Ne un wooko te, ne un á fende moni, ma ala man e kon pasa yali anga den baala, ne di un doo. Ne a taa mama e taki we di un á fende moni, san a e kon suku a foto. A libi ya tof. Baala, fu di yu á fende moni, da yu mu fika a busi fu pasa yali. So, luku san o pasa. Luku san o pasa. Luku san o pasa. Constant mi wani si den hart, want dati wani taki Marsha di o bali odi. A poku á kaba ete, o kaba a poku, ma mi wani si den hart constant, omdat a lobi mu soi. Un sete. Mi sa taki mi toli e switi, ma nownow mi á wani si lafu, mi no wani si like, na soso lebi a paa mi wani si constant, un sete en. En tussentijd da un du a siksi planga. Ma a musu be o, dus bigin tag. Winsi a meisje e dyarusu, tag en meki a kon luku, meki a moro dyarusu. Anders a ná o wroko moro tok. A dyalusu ne en wooko, da yu mu e gi en wooko tok. Ui. We dansi a poku anga futu. Yu abi du fu tapu ana tu tok. A wan dya mi o poti a TikTok wan fu den dei ya, luku mi e luku. O dyalusu anga mi, o di Marsha o moni pull up mi. Kon ya, teke toli. Wan sabi dansi anga a futu wan we polo. Mi o poti a nyun challenge dati na tapu, fanafu tapu den dansi baya. Ei, tamaa mi o poti en man. Sama dansi moo moi anga en sikoo fende wan moni Viral Baas. Ai, wo sete en. Woo! Mi e si taki un ready, wan na Constant de Aprai kon. België, thank you, big up. En tussentijd we gwe a seibi panga. Ma a mu go doo, a mu go doo, a mu go doo. Hori en dape. Den sama, a sopi no bun. Den dei ya Viral Baas nyan en te, mi á denki mi poi oli wan sigara seefi. Ai boi. Sama we si de. Sama we si de. Sama we si de. Marsha e nyan lai, Marsha e nyan lai. So, barika ma bif anga teke mi, mi sidon bun bigi tanga ito. Ai, Marsha, yu da fa, bali den sama odi. Bali den sama odi, da mi anga yu o taki. Den sama fu mi, den lobiwan, fa ai go, fa ai go, a teke langa te. Snaipa e boli wataa te a nái paata. Ai go safsafi anga mi, hopelijk ai go bun anga ala sama. Efu yu de a siki bedi, wordt heel gauw weer de oude. Mi e breiti fu na tide mi e go live. Ai, want te langa, te langa mi si taki yu ben e naki naki den wan switi switi sani. Yu á sabi neks. Da yu edi dwai sutu, da den e poolo anga yu te taki. Mi á ben sabi sani fu a live. Wan dei mi go live sondee mi sabi. A wan sama bel mi taki, Marsha, yu de live. Yu go live. Mi de a mi bedi tapu. A ten de den koloku yu ben wei bun. Wesi puu gi mi esesi, wesi puu gi mi, mi lon go a dosi a den pikin fu mi gaan. Ah, Gadu, den e puu gi yu moi. Den sama odi, odi. Mi seefi de a mi telefon ya e luku, ma ya. Mi e si fa un e aksi mi de, mi de. A frow anga lobi. San is het? Dame di e paati lobi. Efu wan sani go mesi wan dei, un teke mi a ini lobi. Mi lobi ala sama. Luku fa mi sidon now, luku fa mi poti a, na a fali fesi fu mi, ma a sopi e feti anga en toch, dus wan doro. Ma toch, ma toch, ye, oké, Marsha taki a tan ogii, dati wani taki mi de bene. Marsha, di yu anga Viral Baas sidon. A no makkelijk, hè, want yu e druk. Dan fu yu feni wan sama enke Marsha sidon anga yu fu un mu taki wan mofu toli. Ai, dan na a lobi tuutuu ai. A lobi, yu si. A sma e meki a ten speciaal. Wan sama yu o go lei gi Marsha taki a abi bigi fasi, a di a lobi en. Bika a en man ya abi a ten fu kon naki yu wan boksa e taki fa yu taampu so a mati de. A dati na en na a moo switi wan fi en. A no e lon dokodoko taki we na party, nei. Omdat san yu abi, tan yu abi. Yu sabi toch, mi anga Marsha di un sidon ya nownow, dii poku. Un kan taki abra ala den poku, ma dii poku un abi fu taki, ma a toli di weli mi ede meke mi anga Marsha sidon ya nownow na fa den e kai a baala, fa yu e kai a nen fu a baala? Danado. Danado. Danado, Danado, Danado boi. Nado pe yu e tan boi. Danado sama ai boi. Danado san den e go suku Marsha gi un mofu. Wi o yee dadelijk, wi o yee a pisi na ape. Wi o yee a pisi na ape. Ma intussen tijd wan lo sma, un mu e pusu den vragen fu un kon san un wani. Disi a no tapu a bankstel, disi na gewoon un e meke piisii anga den sama, omdat Viral Baas gwenti lekker den sma, èn te langa mi e teke wan sma mee di mi e fii taki, ei, disi ya so, den sma lobi en, èn den sma sa wani si kande mi anga en fu gi wan mofu toli fa a sa tan. Yu begrijp toch? Wel no, dus wi a du nownow, dan mi anga Marsha di un sidon, Marsha di un sensi on ten yu bigin singi? Boi. A wan moi sani o. A wan sani fu pasa 10 yali, pasa 15 yali seefi. Di yu bigin singi. Ma on ten, na mi e bedoel. Di mi singi a ini band. A ini band. O, ma on ten yu fusutan taki, boi, mi sa singi, mi sa singi o. Sinsi mi go a skoro. Ne yu sabi taki yu sa singi. Sinsi mi de a lagere school. Ne yu sa taki, ei, san de ya, mi sa singi. Eeye. Ma di yu bigin, yu á kisi span ede, kande yu mma wani yu singi, den sama fi yu á wani yu singi. Want meestal umanpikin ai fufeli tu, a umanpikin den nái wani a singi so gawgaw, bika den e fende taki di yu o go singi den gaansama mani. Mati, yu si di yu o toon bangara, fa yu e go a yu beni sani de, na bangara yu o go toon. Fa a pisi de, fa yu ervaar en fu te enke nownow, bika nownow yu de fi yuseefi a gaan mama uman. In de meeste gevallen, ai go anga fa yu kweki, yu gaansama sabi. Dan den nái teke boku ede tumisi fi yu a ini son waka. O, dus kon u taki, solanga den si taki a uman ya, yu a kelele uman, e kweki na a fasi, dan den ná o feele gi yu. Dan den á feele gi mi, waardoor mi á kisi boku ede na a pisi de. Ai taki, yu o go bangara. Wan dei, taigi mi namo taki mi mu luku san mi e nyan, mi mu luku san mi e diingi. Den yongu meisje di wani pee poku. U yee tok, te yu e tyai yuseefi moi, da den sama fi yu ná o weli yu ede te yu o go na a poku, ma efu yu nái tyai moi, den o si enke yu o go bangara, den o sanga banga yu. Oké, o, ma soms yu sabi no, kande yu de pikin, pikin ekte nyoni, da yu e yee den e poolo anga yu taki a sama ya o singi o, yu be e taki a taki de. Eeye, mi mma taigi mi taki vanaf mi kee. Dati be yee. O, ma yu e si enke a yu e singi of a wan sani e singi? Yu no sabi ye. Bika a mofu ai komoto. Bika a omen fu den man ya te den singi te, da den e bali a nami na a yeye. Yu sabi tok. Ai, da wan sabi efu a yu e singi efu na a yeye. We, da kande, mi sabi, ma a mi e singi, ma da kande a yeye de a seisei de. A kan tu. A abi a dei di pe te den taki a sani subi Marsha tide. A tuu, a tuu, a tuu. San yu e switi fu lafu, yu si. Marsha e kibii futu gi u ye. A taki a sabi, en na singi ai singi go da a kaba. Dus yu di e luku, ne yu e ontdek wan sani, na yu e ontdek dati. Yu sabi tok. A taki a de, a taki a de, a kan. Maar a sa taki na en mofu a singi e komoto. Ya. I singi wan poku Marsha du. Mi kan e go a Saamaka. Ma futu á de fu, san na en futu á de fu tyai i gwe anda, ya o poi waka gwe te anda ya faawe. Ma san na a bedoeling meke i wani gwe a Saamaka, san pasa meke i wani gwe anda? Bika wan singiman enkel na boskopu, hè. Ala singiman na basiya. Na en ede meke te yu e singi den taki i mu sa san yu e singi, san yu e taki, bika na boskopu yu e paati. Dus dati na wan mofu yu fiingi, a wan boskopu yu fiingi. Bika i singi en te ne i kai lanti fu lanti yeepi i. Fu seeka a taki de. San a wan tuu toli, na original ofu na a wan sama wan sani miti ne i singi en, ofu a gewoon wan vibes? A wan tuu toli. A wan tuu toli. A wan tuu toli. San miti wan sama ofu a yu persoonlijk? A mi persoonlijk. Yu persoonlijk a miti. Fa a waka, fa a waka, mma? San pasa a Saamaka, i be gwe a Saamaka ne den feti anga yu ofu san? Nee. Luku, bepaalde sani yu o taki gi lanti. Dan yu mu sabi fa yu o taki en. A tuu. Yu mu taki en anga lespeki. Ya. Yu sabi pe u sidon ya? Mi aksi ala lanti piimisi, ala sama di e luku. Piimisi efu kande mi o taki wan sani. Ne a go enke fa yesi wani. Mofu e meke fowtu. Da yesi yee. A pardon e teke seeka. A tuu, moi taki. Dus a wan ware gebeurtenis, wan sani di pasa tuu. En mi á o kai sama nen, ma sama di sabi, sabi. Ya. A sani di pasa. A ten fu a feti, da wan sani be kon pasa. Ala sama sa taki mi be e libi anga VP. Ya, VP, oké. Mi be e libi anga, i be e libi anga VP. Dus a e gaandiman. Ya. Oké. Dus wan sani di pasa na en ten. Ne sama di á sabi, ne den taki anga mi a be pasa. Want a sama di á sabi. Ya. Want efu i sabi, dan noiti i ná o taki anga mi a be pasa. Yu á poi wei a dyakti de gi mi. Bika luku fa mi bigi baala. I mu fiti fiti a dyakti fu a sa kisi mi. Ne den fiti fiti en te, ne a fiti mi taa. Bika a fiti mi te, mi á poi go a son peesi. Sama di mu tyai mi go a son peesi e feele taki kande efu mi go de sama sa kon du sani anga mi. Dus a wan taki di e taki, pe mi kon si taki a sani de, den baka pikin fu a se liba anda o goo kon anga a taki de. Bika den sama di abi a taki seefi, kande den gwe. Da den sama di o fika a baka o libi anga a taki de taki Marsha Dyu be kii u sama a Saamaka. Ma luku, mi á na kii. Mi singi ala a poku fu mi abi a hii taki. A 11 yali mi be abi di mi yee a sani de pasa. Di mi achtervolg a sani go doo a den sama, fu a sama, den sama di abi a taki seefi. Di den gi mi a yali di a sani be pasa. Kon teli mi yali. Na 11 yali mi be abi. A ten de na mi de a Menkendam. Hoofdweg nummer 33, ne tan. Pikin meisje. E lon anga soso gogo seefi, pikin gogo tetei. De anga kaala. Da a klopt seefi seefi. Da anga a poku ya, eigenlijk ala wan sama di fende en telefon, paati en go doo. Meke den sabiman di sabi taki a mi be du a sani de, yee fa mi e begi den, bika a begi mi e begi den. A nen di a fiti mi. Mi a wan frow anga lobi. Bika di mi go libi a ini a osu seefi, di mi yee a sani, den soi mi foto fu a dame. A wan sani di booko mi. Den gi mi uitleg fa a dame libi be de. A wan sani di fufeli mi, a wan sani di de anga mi. Dus a ná wan moi sani gi mi. Dus mi e begi den sama di e taki en, taki te den e taki en, meke den e daai luku baka. Bika busi a yesi. Paanga abi yesi. Doti abi yesi. Winta seefi abi yesi. Dus yu di o taki en, denki even go de fosi da i taki en. Taki Marsha Dyu kii sama. Mi á gei sama di kii sama. A ini mi ini. A ini mi ini mi á gei sama di sa kii sama. mi e begi den sama di gi mi a nen. Meki den teki a nen baka. Meki den teki a nen baka. Oh, dus a dati na a poku taki bika e go a Saamaka. Ye, bika omen leisi den e organiseer sani a Saamaka. Den e beloof mi te wan e tyai voorschot kon gi mi, baka dati den e kon teki en baka. Bika den yee taki a so, da den á poi. Den á wani teki a risico. Den á wani teki a risico. Te a sisa fu a dame di be kon lasi libi seefi, ne en be wani go live anga mi. A be wani go a radio anga mi seefi. Ne mi taigi en taki holi en gi mi pikinso. Mi te wan sani de anga mi, anga mi wooko mi puu en kon a ganda. Meke goontapu yee. Bika te i meke wan poku na a hii goontapu ai go. Vooral pe busikondee sama de. En a sani ya busikondee sama e du en. Busikondee sama taki en. Den taki en te, ne den poti a voice. Den sende en paati. Da a be fufeli gi mi, Sniper. Mi e kai yu a ini en fu wan fasi. Oké, da nownow san de, a den sma den meke wan voice sende baka taki a sani ya nái klop toch. Want efu te na ogii yu e meke en paati, da te na bun da yu meke en paati baka toch. Kon wi aliki a poku even snel, even snel wi aliki en baka, man. Te i yee a taki da i mu aliki a poku fu i fii a vibes fu a poku. Den sama, wi o aliki a poku even. Efu i yee wan pisi di i wani fusutan a ini a poku ete, e sikiifi even snel taki ma a pisi de no, kon u taki aba en. Hoe heet dat lied? Yu o feni a poku. Fa den e kai a poku? Poli nen. Poli nen den e kai a poku. I wani a poku? A nen de no moi fu tyai lanti teke seeka gi mi. Holande. Marsha, mi si wan sama sikiifi ya taki sabi boli, switi mi tante. Na i sa bori yo, Marsha. Boi, den meke moiti yo. U patu e kisi sawtu. Oh, na sawtu a patu mu e kisi. A patu e kisi sawtu. Yu abi son sama e boli, a nái kisi sawtu. Oké, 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 oké. A poku ya, a poku, èn a poku a omen sama e sikiifi a sari, Groskin, Groskin. Ma i singi anga fii ye, a toli weli ede, want te mi e aliki u pale mi si taki anga fii ye bali de. Timoti puu omen pisi, eh. Want di mi singi te nyan e gi mi ati bun. Ai, ai. Nyan puu den pisi de. Den sama u yee, dus a poku ya sowieso. A poku ya o abi fu go viral, omdat na wan speciaal boskopu. A switi, ya, a melodi a switi, ma a poku ya abi fu go viral, omdat yu mu yee en fi yu fii en, yu mu yee en fu a tan. Te wan poku go viral, ai, vanaf pikinenge e sabi en. Dus dan ala den pikinenge di o yee a boskopu baka taki na wan miscommunicatie. Ma iseefi sabi den taki bigi dagu dan na bigi nen e kii en. Iseefi sabi a koloku di yu abi en fu bali nen, ka ala wan sani fi yu di yu o taki na populair fasi a e go. Den lei gi iseefi na bun populair fasi, luku enke fa a go viral, oho, Marsha kii sama, oho, Marsha kii sama. Yu á be de a pesi fa a kii en. I go de ape luku a e sutu en dyowdyow anga sani. Boi, i no mu maiki wan sani gi wan sma a ini a libi di u de ya, omdat a libi di u de ya tok. A yuu di yu e bali taki a sama di á wooko bun, a no miti yu ete. A yuu di yu e bali boi nyan, efu a be mi tok, a no miti yu ete. Te den á lei gi yu tu, i no sabi sani fu lei, i no taki haa, na a sani de nyan a e teke fu gaan sani so, nei. Te a o miti yu na ape, yu o si fa yu o handel, da a no fosi yu o wani gi a taawan leti taki boi, a sma be abi leti, mi á be si taki a so a be fii en. I sabi tok. Da enke fa a poku ya de, a poku ya na wan verplichting baka nownow na a poku ya. Disi a viral baas e bepaal taki baka baala Nado na a poku ya o waka na en baka direct. 11 barkisma nownow, dus efu ala den 11 barkisma disi post a poku disi gi tu, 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 tu sma, denki luku no, da u de a 3000 sama e gwe. Kande a gwe moo moo enke san a be de. Wan nownow na soso a dii uman, tu uman, dii uman, tu uman, baala Nado. Ma un aliki a boskopu, omdat un lobi a vibes tok, un lobi Marsha Dyu fa a e singi. Ma a sani di fuka en, da un man power anga a pisi na ape tu, i sabi tok. Na wan boskopu, un power a boskopu, meke a go moro fara, meke a go doo te na a liba. Winsi den wani seti en anga kabiten, da a moo netjes baka, bika di den o fii en, den musu meke wan werki fi en taki o, a boskopu di kon miti u ya. Te basiya bali boskopu, kabiten musu teke wooko fu a doo gaaman. Ya na gaaman, ne na a taki da a kaba, te a taki a sani de mu tapu, a tapu. Efu u á e kuutu konkuu, da u o fusutan san mi e taki, ma sama di e konkuu, da fa mi taki ya, a pokolo mi taki. A so mi taki. Marsha Dyu, ma a ini a systeem seefi, ne i mu go pe a Saamaka. I de bereid fu go? Ya man. I de bereid fu go pe a Saamaka? Ee, mi de bereid fu go. U si tok. Efu i du wan ogii a wan peesi ya, u wani go de, wan dan be wani kisi Marsha Dyu anga wan hei wan, ma mi seefi si taki a tuu na a tuu, a sma taki mi ready. Bika a sani di i du, da yu o taki no, mi á o go de, no, mi á wani go de, ma yu e si taki a sma de anga a lobi. Bika sondee pe a Saamaka, luku on furu Marsha e pee, fa yu e we taki ya nownow. Mi e luku a yu, a mu go a ini a lai dadelijk. Da sondee Saamaka Marsha Dyu e pee fuu, ma toch a abi a lobi taki a wani go pe en de. Da a sani u seeka, a sani meke a sani de enke fa a mu de, u seeka e meke a gaata ye. U seeka e meke a gaata. We, ei, mi yee wan toli, ná puubei mi o puubei u ye. Ma mi yee wan toli taki wan pisi kondee de a Saamaka, te i kii sama i nái go de, te i go de yu o fuka. Da u e seti wan plei, da u teki a sma dape, da u e luku efu a sma e kon naki tok. A tuutuu sani u de tok, da u seti en tuutuu kon u luku no. Ne en de ape. U á holi en tumsi langa na a wan de moo, want a yuu seefi, Marsha mu go pe, mi e herhaal en gi u namo. Marsha Dyu, i singi wan poku boiti Baa Nado, e kon a Baa Nado. I singi wan poku taki, yu á mu taigi mi taki i lobi mi, a fii u e abi gi useefi. Mi á kaba lobi a toli. No, mi no kaba lobi a toli, o. O, dus vanaf tide mi á mu taigi mi uman moo taki mi lobi en. Mi mu taigi en taki mi abi fii gi i. I sa taigi en taki i lobi en, ma na fii i abi gi en. O, na fii. O, i mag taigi a sama taki i lobi en. Ma na a fii, ne en na a lobi. O. A fii e tyai lobi, efu i ná a fii gi a sama, yu á poi lobi en. Ma on bigi fii ede anga on nyanyan ede? U á sabi. Go tapu. No, no, a fu u á sabi on nyoni fii de anga on bigi a de. Ma so yu, son fii e moo bigi. O, ma luku ya, da a wan gaan moeilijk sani, wan luku enke nownow fa a de ya, ne yu abi wan sama, ne yu abi wan fii fu 30% gi en. Ne i go a fotosei, ne i si wan sama, ne i fii naki 80%, da san kan pasa de? Boi, a moeilijk, hè. Ma san i si enke kan pasa? A fii, a fii, ala, a ne meki, a fii e bepaal. A fii e bepaal. Dus da bijna i kan du lawlaw sani. Ee, ma yu abi fu controle. I si enke a 80 de, a 30 di o poi controle fu a 80. We, boi. Yu sabi, eh. Ma mi dati sabi taki a fii e tyai lobi. A fii e tyai lobi. Kon u taki a ini a systeem seefi, da yu abi fu e begi Gadu taki, kande yu abi wan sma, yu abi fii gi en. I mu e begi Gadu fu yu á miti wan taa sama di yu á fii gi. A dati i mu e begi. Ofu i mu e begi a fii taki fii tan ya, ná gwe a taa peesi. Na yu o begi en. Da fa? Mi ben singi wan fosi wan kaba taki mani e puu lobi. Ma eigenlijk mi ben singi taki mani e puu fii. Mani e puu fii. Ma boi, ma wan toli gi o, ma ala yuru, san ede meki ala yuru te a uman wani towe yu, dan direct a yu mani abi moo? A no te a wani towe yu, a te yu mani abi moo. A te yu mani abi moo, dan a e wani towe. Omdat yu sabi san ede meki mi taki a sani ya. Ma a syatu yu e libi anga a uman, mi á kai yu a ini fu wan fasi. Ma yu e libi anga a uman toch, dan a ini a bigin. Dan kande yu taki, yu waka komoto ya, yu e langa mofu. Boi, fika mi e. Dan baka wantu ten, waka komoto ya, o langa mofu. Ye, a paati, mi anga yu o paati. A seefi sani di yu be e taigi en, di a be e switi, di a be e lafu. Ne now na a sani de e daai tongo, fa, pe a e komoto? Sani pasa a baka gaide. Sani pasa a baka gaide, a toli ya o go viral. Big up den sama di e meke sani e pasa a baka gaide. San de ya mi o towe den gaide, mi e kobroiki gaide vanaf tide moo. Efu maskita o nyan mi, a mu seeka, ma te yu abi airco, dan mi denki yu abi lasi fu a maskita. Ya, airco, ya maskita pia e fika wan peesi. Un yee a nyun taki, sani e pasa a baka gaide, dus nownow wan man ne yu o bel wan uman. Yu mu taki a sani lespeki fasi taki a uman de o fa, un be o man miti na a baka gaide. Go tapu. San yu e switi gi mi baka gaide tori. A nyun wan fu a wiki na baka gaide. Marsha du taki sani e pasa a baka gaide. So, Mensen, mi si den reactie, maar mi á man reageer na ala, maar enke fa un sabi, lobi kon miti un. Blesi den power di un e gi mi, mi e teke den mee, mi e fii den a ini mi ini nownow. Bika luku, dyonson di un taki over a poku, mi fii wan sowtu brokote, wan sowtu, ya. Ma luku, mi e kon miseefi baka. Marsha Ju. San a e smaak? San na mi smaak? Ya. San so? Kwa man. Sortu model man yu lobi? Na mi be wani yee a vraag ya. We no. Den be kuutu kaa, den be kuutu kaa taki na yu taki anga den, te den taki anga yu, dan yu e poti den a wisiwasi e lafu e daai e lontu. Ala man a yu baala, boi ya mi baala. A man e begi wan, boi ya mi baala. Efu yu mu e begi wan uman, dan a uman e taki yu na en baala. O te yu e bigi wan sani fu go a baka gaide. Baala. Ya. Mi e lespeki ala sama ye. Ala sama, ala den manengee di e taki anga mi. Ma a denki a enseefi, ne en na sabi kuutu. Mi á poi gi yu a antwoord na ala. Mi abi fu oli a lespeki. A orde. Mi a wan frow anga lespeki fa yu e si mi ya. Ya. Ee. Ai taanga gi mi fu mi go a baka gaide makkelijk. Ee. Daarom meke den e si enke kande mi e poti den wisiwasi. Ma ná wisiwasi o. Ná wisiwasi. Na lespeki. Ya. Dus te yu anga wan man miti baka gaide, a man de, dan a mu si enke wan eer. Eeye. A wan gaan eer. A wan gaan eer. Big up yu. Ya sama di a yu e taki big up yu. Den wan di sabi sama. Ai wooko. Ma yu e klaar mi, di a yu no piki mi, yo. Mi aksi wan vraag, dape yu boro psa. Ai, sortu smaak, san na a smaak? Sortu type man yu e si taki, ai. No, mi lobi netjes man. Yu mu eerlijk. Marsha a tof frow, boi. Mi denki mi o taki kande slenki, stampu. Ma pe yu taki netjes anga, dan yu klaar mi. Yu sabi, a mu stampu tumisi enke miseefi, bika mi, efu yu luku mi, dan mi de a osu. Dus un mu fiti. Na mi de wan puzzel. Eeye. Ai, mi fusutan yu. Un mu fiti. Ai, enke fa mi tan stampu stampu ya, mi de anga mi slenki, dan yu e si taki wi e pas. Moi so. Mi anga Facebook man, mi begi a toli ya. Ma mi taki mi bigi kba, dan pe mi e go anga bigi man? Yu mu pikin, want mi bigi, dan yu pikin. Bika efu un tu man bigi, dan un de a wan bedi tapu, dan un o didon fuka fuka. Un o didon fuka fuka. Te fu un mu lolo go na a baka gaide, dan a o piiti. Go tapu. Baala Anado. San wani taki a baala Anado? Marsha, mi blufo. Mi fii a poku ya te, mi e de weli te, taki pe Marsha e tan, mi o rei go na anda. Ee, rei kon tu. Ai, di mi kon, omeni sei de mi bai. A fo yu ben wani, ma a di mi gi, omdat mi ben wani a fu a moni fi yu. Mi ben wani gi a pikin moni, ma. Marsha teki a moni fu mi, a wani gi mi den sei de, mi ben wani fo. A sama di mi e go kwali anga en fu a poku di mi no lobi, ne mi daai bai fo sei de. Ai wooko. We no, ma a toli, kon yere a toli, a tide mi o yere san na a systeem fu a baala Anado. Baala Anado. Noiti mi e yere wan sama di abi a nen de. Oho. San u taki? Mi á sabi sama a baala Anado. Dus a iseefi meke wan nen? Ee. Oké. Iseefi meke wan nen. Ma baka di mi singi en, da omen sama e taki, wan bakaa seefi kon taki nen na Anado. Dus kon u taki a nen den e kai bai teke. Sama di wani kai iseefi Anado. Oh, kande i si enke a poku fiti, da i na Anado. Oké. Ma na wan speciaal sama. Oh, mi fusutan. I taki eigenlijk Anado betekent manengee eigenlijk. Ala wan man di fii taki ei, na yu. Na yu. Efu i sabi taki kande i lesi. Yu o fii, yu o bron. Ai si i go a wooko, i siki kon a ganda. Ma yu e wani a libi. Oh. Da. A moi kaba. Na wan nen speciaal gi den sma di a e pas. Dus wan man e wani tu uman, ma kande i nái seti en orsi, yu na baala Anado. Oh, oké, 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 oké. We no, ma a wan sani pasa meke i singi, a ná kon. Bika kon ya poi de, da i bigin singi wan poku, a nái wooko. A gewoon no. No man, mi á kaba biibi disi ye. A gewoon. Na gewoon uit niets. Na wan voorbeeld i teke a wan peesi ofu a wan sani i luku, ofu a wan sani i yee. Mi á poi taki ala sani. Ayo. Den sama e de nanga lafu. Marsha wani taki ala sani ye, ma a wan sani pasa. Oso a nái wooko, want da di a luku a sani kon, di a luku en kon, di a bali a fii. Omdat so yu kande mi anga Marsha bel even, da a wan toli di u mu gi a kon, na i singi wan poku fu a toli. Taki anga mi. Efu a beele mi, mi taki mi e go bai baala rei moi, e go bai beele fi i go nyan o. A so a e bali kaa, dus da mi sabi taki fa a singi a Anado ya. Na wan sani a si. A wan panta. A wan sani panta mi. Ai, wan sani panta. A Anado de i mu tyai moi. Ma da, yu o puu clip fu a poku de? Ee, mi de e wooko taanga taanga. Eigenlijk tamaa u ben o bigin, ma tide mi schema druk even, tamaa u fu film fu mi opo. Dus mi e denki dinsdag u o shoot. U o shoot en. Oké, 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 oké. Du fu a boskopu. Baka Anado. Da a wan de da a o. Dus baka Anado da o wooko tapu a wan de. Ee, anga Yamisi. Oké. Yamisi. Fa a poku de singi, fa a poku de singi. Yamisi, Yamisi. Den sama, u yee san e pasa. A Ndyuka tongo namo taanga fu. A Ndyuka tongo taanga fu fusutan so. A taa poku de o sete, Marsha, di u taki a fika a mi frantwortu fu a poku de mu sete. Ai, dus da kon u kai Gadu. Kon u kai Gadu ye. Sama di fii taki a o power u fu a poku de sete, i kan meke contact tu. Wan sama aksi taki mi e tren op fu a kon dansi baala Anado. Baala Anado eigenlijk, luku. Ya, wan pikin storing ben kon, ma u de ete. Fa yu e singi, Marsha, di na a sani de i ben e kon leg mi uit. Ma fosi dati, fosi i gi a pisi de, da di yu o kaba fu mi feegete, meld mi. Want wan flyer fi yu e paati nownow, wan baala Anado show. Da u á o teke tumsi langa moo, a yu, a pe fi i, den sama e wakti. Maar fa yu e singi? Mi nái sikiifi poku tu. Yo. Mi nái sikiifi poku. Anga a fii. Da we kon overeen tapu a sani di mi be aksi yu, mi be e dape. Efu a yu e du en, efu a wan taa sama e du en. Kon u naki baka futu. Ei, mi o taigi u wan sani, te wan sama seefi e du wan sani, anga te wan sani e du wan sani anga ini wan sama, a ná a seefi. Ye, ma den taki, a sama di abi en, da a o e taki, no, no baa, na mi abi en. Na a sama di ná abi en, o gwe bali, a mi abi en, a mi abi en. Da fa yu e yee Marsha Joe naki baka futu anga a pisi de, u no mu blame en. Wan sama e aksi sowtu kondee sama meke yu. Mi á go doo anga mansi sama meke mi. Mi a pur Dyu. Enke fa mi a pur Dyu. A tu Dyu sidon ya. Dobuu Dyu. A e wooko. We no, dus yu e sikiifi poku, na bari yu e bari go. In de meeste gevallen, kande son sani mi e singi na wan pisi e kon, mi e sibi, dan kande te mi dyompo opo, mi poti en gewoon na ini wan pikin sani. Kande soms yu fasi e fika ini wan memo bifo. Dan anga dati mi e go a studio. Dan anga dati de, fu ya so ete mi big up Timothy, Darius, teki en bless up. Anga dati de mi e meki a poku kaba, dan te mi go taampu na ape, na ape mi e singi go, san kon a mi mofu. Dan yu toto go. Ala san kon a mi mofu mi e singi go. San fu u tumisi u puu. Ai, dus kon u taki a patu na basis. E sete, dan e tesi, dan u e seeka e poti. Dus dan a Bala Anado, den sama e aksi pe. Son peesi mi e singi en even. Dan mi stop. Ai, ma a e kon. A ini den ten ya de, kon u taki den tu dei ya den gwe en kande wan skets even, ma a baka a show fosi den o feni en bunbun fasi a ini wan paket. Wel, no, want a show abi fu gi, ma efu yu bigin e feni en ala dei ya, dan yu o booko ede anga a show. Want a wan special plus a moo tofu wan di mi wani taigi unu, Viral Baas anga wan verrassing fu dansi a Anado show. Un mus kon luku. Un mus kon luku sortu kleur kamisa mi o wei, un denki a no man. A dei de mi seefi tu, basi o len. Mi o de anga ala mi kawai ye. A e wooko. Den sama, un yee san Marsha Dyu taki, a o de anga ala en kawai fu paata awasa. Na a ten di mi be de a mi ten tu. San yu taki? A ten di mi be de a mi ten fu paata awasa. Mi a sama di, da gaso mato di a nati de moo e poti boto a wataa di i tabi ki sende kon teki a go doo. Taki yu o go paata. San u taki? Oh. Dus kon u taki fa yu de ya. A no now, dus yu na wan Gado gi. Yu na Gado gi. Den á mu dyalusu anga yu, den á mu dyalusu anga yu. Meke den dyalusu anga mi, enke fa mi ná e dyalusu anga den. Mi á e dyalusu anga ná wan sama. I go a ini a sani, meke a ini a sani ini. Ma ofu want a go dolo, yu abi a di i go dolo, hè. A pisi wataa di i de anga den sama fi i de, fa den taampu anga a singi? A fu mi u sabi. Ma sani de a baka anda. Oh, ne den meke i taki sani de a baka e kon. Oké, oké, oké. Ma a singi mi teki en moo fu mi mma. Ma mi p'pa seefi be e singi tu. Ma mi á kon sabi mi p'pa anga singi. Ma mi mma. I kon miti en. A wasi ala sani. Mi mma, a wan bidon den be e poti gi a pee mofu. Ye. Na anda a e de e singi. Ala den pikin fu mi oma anga mi opa. Den poi. Ye, den e singi. A wan Gado gi sani, meke i diingi a bobi. Mi e taigi i, diingi a bobi. Den sama u yee. Wan leisi wan sama be paati wan foto fu mi. Poti wan foto fu mi, ne a sikiifi wan tekst taki mi mus pai en opa. Bika mi be go suku deesi ne en opa fu singi. San u taki? Ye, den sabi. Dus te a langa kon, un de e seti wan systeem fu kan weri ede tapu a systeem. Ma i sabi san mi lobi, Sniper? San i lobi? Kon mi luku a yu. Kon mi abi ete. I sabi san mi lobi? Mi á de wan sama di e holi sani. Te wan sani pasa, i taki i lafu, i fika. I go a baka. Plus mi sabi a ini mi ini taki mi buuseman ná ipi. Ma mi abi buuseman, na a poku fu mi, mi sabi taki ná ala sama o lobi mi. Ala sama á poi lobi mi. Bika mi ná a takuu sani. A tuu. Yu abi takuu sani seefi, ala sama ná o lobi mi. A tuu. Esde nog wan man e taigi mi a sani de. Taki boi, ná ala sama o lobi yu. Yu á mu suku en tu. Yu á mu suku en. Efu yu suku en, a ná o bun. Ma ala den di á lobi mi seefi mi lobi. Bika mi á sabi den. Te a langa we si a e koti even, i seefi sabi fa a wifi de, ala a hii pasi e kobroiki wifi. Dus a taawan e si te e hali taawan. San i be e taki baka, u be e gi wan toli de. Efu den sma e volg, pe u be de, pe i yee enke lasti, sikiifi gawgaw, ma efu yu e vertraag, da u o gwe a wan taa sani. Oh, u be e taki ná ala sama o lobi. Ah, ya, toli fu ná ala sama o lobi. Ma winsi yu á lobi mi seefi, toku mi lobi, bika mi á sabi. Di a sama sikiifi a sani poti a foto fu mi, dan enke mi be wani trek terug. Enke i be wani holi span. Enke mi be wani e holi fesi. Ma winta di e wai mi taki no, na dati, tyari go. Bika i meke fu lobi. Want a sama de na wan doel, a wan bereik. A wan bereik. Èn a doel na fu broko yu. A bereik enseefi seefi. Fi i mu lasi. A bereik a doel seefi. Bika mi a ná wan sama. fa yu de, yu e du fanowdu. Mi kon a yu wan dei? Noiti. Mi a no wan sama di e wasi wan uwii seefi, a e si mi de wan bakasete tei seefi mi no abi. Fa mi e waka e singi ya. Daarom mi e taki mi a wan frow anga blesi, Gadu blesi mi. Gadu e luku mi. Bika a staati á moi. E si we pe mi a poku ya. Mi adviseri ala sama, te yu o du wan sani, du anga kiin fi yu ati, du anga lobi. Solanga yu e du anga lobi, yu e tan du en. A e tan de a ini yu. Gadu e taampu gi yu. Gadu e taampu gi yu. Ma i si momenti yu á du anga lobi, a nái go langa. Na tuu. A nái go langa. Den sama, u yee fa sisa Marcia e taki anga u, èn fa ai soi u den punt, na den basispunt de ape. A ini Hollandse tongo dan yu ben o taki zijn feiten, het is geen commentaar. Feiten. U yee? Du anga lobi gewoon. Dan a o go. Ala Gadu dei te yu weki, gi Gadu gaantangi. Akisi en san yu wani. A san Gadu te anga en taki a toli yu anga en, akisi en san yu wani. A san yu wani, a dati a o du gi yu. Bika a so den taki, a taki taki bid en werk. Da a sani di yu wani, ne na a werk, a begi, na enke fa yu e taki, yu aksi Gadu, taki anga en. Yu toli anga en. Den sma, u yee kaba pe a vibes e komoto. A sma e taki anga Gadu, e begi Gadu. Wan sama yu o teke sama oli na ati, na yu wawan e fii, bika a e fii a yu ati, a emotie fi yu, yu zenuw e tetei, ala den sani de e wooko, a e lei schade, a e lei schade, losi towe, losi towe. Te yu ati e boon a wan sama, a yu e fii. A sama de ape, a si taki yu ati e boon en. Mi yee wan sama e aksi efu yu ben slenki. Moi slenki uman. Moi frow a ben de. Moi meisje, Marcia Dyu. A nyanyan teke a baa mi. Ma mi a ben wan moi uman. No, ma te anga now, a na yu a ben wan moi uman, yu a wan moi uman. Super moi frow. Mi á mag gafa miseefi, ma mi e taki a ten fu mi. Da fu sama e de mee a ini a life ya, den sa piki. Sani ya fu wan ten baa. Kaba mi e ten kaba, kaba a ten baka. Ma mi de o. Ai. Mi de. Mi de. San yu abi fu taigi den sma ete, Marcia? Wan se mi e sidon ya hii dei e toli anga den, ma na yu. Ma yu. En a pisi pe mi wani taki, mi wani gi den sama gaantangi. Den sama di taampu a mi baka, zowel mi fesi. Bika zonder hun ben ik niks. Sondee den sama fu mi, den fan fu mi, mi á de noti. Dati a tuu. I si san den Ligi anga den Anado. Den sama fu mi, den di lobi mi, den meke goontapu sabi den Anado. A poku den Anado. Mi breiti te fa den sama dansi, ei, het was super gezellig. A be switi gi mi. Te anga now a e switi gi mi ete. Pikinenge, ala sowtu sama e dansi. Artiesten enke miseefi seefi dansi en. Stel en zeer op prijs. Mi gi den wan dunsu toon gaantangi. Wan fika mi, wan fika mi noiti, noiti. Bika mi ná o fika o. Efu wan sama yee, enke a so Marcia Dyu taki fu mi. Aksi mi fosi i ligei. Ya, mi fosi i ligei. Efu wan sama taigi i taki ho, a so Marcia Dyu du anga mi. Efu a i sisa, efu a i baala. Ya, mi fosi. Fa mi de ya, mi anga sama nái koli. Kande a man di mi anga en e libi. Tyari langa, tyari langa anga den pikin. Ma kande mi anga mi buurvrouw sa taki taki wan sani a bakadina ya, mamanten te mi weki mi e gi goeiemorgen. Anga wan smile fesi. Bijna efu mi si enke yu á teki a smile fesi fu mi, taki a uman de, a sani di u be taki de a kaba o. A so wan sama, mi sama sabi sabi. Ma toku ala sama ná o lobi yu. Ma mi a wan frow anga lobi. Yu a wan frow anga lobi, ma yu be singi wan poku, Marcia Dyu, ná go e go a ini gaandi seefi, ma don wan poku na yu gaandi. Mi ben singi wan poku taki, fa yu singi a poku baka. Yu abi wani du wan sani anga mi, di mi o dede fi mi, kon begi mi a faka. Mi no o yee. Yu taki yu abi lobi, ma dan unfa anga a pisi de? Yu o yee. Dede wan anga libi wan na e kuutu. Marsha, yu sabi taki efu wan sama fuka nyan, a wani tyai en go, a taki yu de bereid. Yu de bereid to? Oké. Den sama o yee, ma a ná di yu yee so, da pikinso yu e lon suku no. Bunbun taki pe taki de fanowdu. Efu yu bel Marsha, yu o taki a abi a. Wi á mu bel, wi á mu bel, wi á mu bel, wi á mu bel. Un no du lawlaw sani nownow de. A ná lawlaw sani a sama e du, a sa taki yu de live. Fa mi sa taki yu de live, Fabio. Marsha, a fasi fa yu e reageer to. Yu a wan mma. Oké. Yu a wan mma. Altijd yu e suku a positief, yu e suku a positief a ini a ogii of a slechtste. Dati mi merk op. Pisi a bun to. Bika kande a sama de e luku live, ma doro a polo, da ai bel. Dan mi de ya mi e bali, yu á mu bel, ma yu e taki no, a sabi. Dus altijd yu mus suku a bun se. Dus bijna efu yu anga wan sama kwali, bijna na a sama de fout. Dati mi e fusutan. A sa de so, ma a kan de na so tu. Na a poku mi be akisi. Yu á mu wani du wan sani anga mi. Ne i taki dede wan anga libi wan na e kuutu a wan. Ma saide i singi a poku de? Na a seefi poku di kon sekeseke goontapu ya. Oh. A du fu a, oh, dus na fanafu ape a odo bigin e koti e kon, a patu bigin e boli. Taki o, dati wani taki den sama di meke a lei, da i de anga a sani. A sani de, omdat pakisei, buduufu, pina boofa tyaityai faawe. Mi be teke a sani de zwaar. Bika wan leisi mi go a Kuru go pee. Mi singi te a peesi e sinpa, omdat a be soso den sama de. Den sama di abi a taal di mi singi. Den á piisii anga mi. Den á piisii anga mi. Bakadati, ne wan sama taigi mi taki a so den taki ya. Taki a so wan sani meke den á piisii. Pe mi loseri, mi kee te, noiti mi á meke den pokuman fu mi sabi. Ma den pokuman fu mi sabi fa mi e taki ya, den sabi a dei de. Omdat efu mi go taampu e singi, ne sama nái dansi. Den nái piisii, den nái poolo, a nái switi. A nái switi. No. Omdat a piisii sani u de. A piisii sani u de. Na wan wooko, ma a piisii de a ini a wooko. A piisii de a ini. A piisii de a ini. Ala dati a so wan sani den e taki. Oké, i si, koloku mi akisi wan, da fi i ná akisi, da a abi a sama di o denki kande a wan taa sani. A di mi kon, ne mi singi a poku de. Oké. Di mi meke go a studio baka, ne mi singi a poku de. Wan da a sani holi i bezig. Ya, ya. Den sama e akisi fi i kan singi wan poku, ma mi o eisi gi den sama taki, boiti den wan san i singi kaba, kon wan nyun sani. Ke mi si den hart, ke mi si den hart, ke mi si den hart. Efu u wani Marsha Dyu bali wan kerstvers, wan, ma u á mu go fufuu en, den taa baya di e singi. U no mu lon go pee zogenaamde pee verdwaal go a ini a melodi di u o yee de. U o kon teke a video ya kon paati fu den yee taki a ya e teke a sani. So. Da kon u si den hart, mi wani si soso hart constant. Efu u wani Marsha bali wan sani, ma efu mi no si den, a ná den hart di e pasa a sikise ya. Comment hart. U sende kon lebi a paa, lebi a paa, lebi a paa. En te so te da Marsha e luku so direct, a o bali gi u efu a wan lobiwan, efu a wan boskopuwan, efu na, mi seefi sabi. Ma mi si taki a taanga, ai dei Marsha e singi, ai boli ai singi, ai figi osu ai singi, ai, a poi kaba fika so wan sama ya, weli yo weli. Wan sama taki efu yu á meke Marsha singi, problem ye. Problema mu kon baa. Oké, a no fosi mi e si wan hart, luku san a e gi. Apolonia, Apolonia, meki mi si den apra. Kon flex, bika yu fu mi, a di na a eerste pe fu mi a leti a baka. A leti a baka sani ya toch. Meke den kon gaw, meke den kon gaw, a yuu fu Marsha. Marsha, ma da fa yu e du, yu mus e weli. Boi, esde anga, taa esde anga esde. A laatste pe fu a neti di pasa ya. A sidon sidon mi de. Èn a pisi de mi wani taigi den sama tu toch. So yuu den sa si mi e sidon. A te mi weli. A te mi weli. Yu á poi moo. Ya. Mi á poi moo, ma mi wani. Yu wani. A tu, bika efu yu á wani, da yu o de ape seefi. Da mi e sidon, da mi singi, da kande den ná o feni a singi enke fa den wani. Ai, ma den sabi taki a ten de mi weli. Mi weli. Ai gwe a sikin. A gwe, ai gwe a sikin, ete o si a mma sidon. Esde a een voor laatste pee di mi go pee na Baa Bosje Brugge wan fu yali. Ei, mi dyonko. Tijdens mi e singi mi tapu mi ain pii. Ma yu e bali namo. Kaba mi baka. Kaba mi baka. Ai, u feni wantu hart dape, dus da mi e si taki yu e trowe wan sani gi u. Omen sama wani sende a hart kweti, ma. A yu toch. Lobi u. Den sama fu mi den e si enke a den wawan lobi mi, mi o lobi den. Mi taki en nogmaals, zonder jullie ben ik niks. Sondee unu mi á taanga. U á mu fika mi. Mi á o fika u. A lobi fu mi ya, ai go speciaal gi den boys fu mi, hè. Ai go a mi osu tu, ai go na ala den famii. Mi nái go makkelijk live. Ma dankzij Sniper, u mu gi en gaantangi. Yu e teki en big up. Yu e teki en big up. Clip seefi, mi á lobi meke clip. Mi e si enke sama o gwe taki luku fa a fatu. Yu e si mi e meke clip, Sniper. Mi á lobi kon a ini beeld. A tu, want mi luku wan fu den clip, yu be taigi mi a sani ya langa ten, ne di mi luku a clip, a clip moi gi mi te, a fa te yu e gi en na a bai kon. Fa a singi a poku de singi baka. Fu Kebe e weki sama. Ai, moi na a clip te, frow, yo. Oh, dank yu. Yu e weri den sma ede, yu meke Sniper, yu meke den uman fi yu kon fu mi a sikin fi yu. No, ma den ná o kon, den sa taki a fosi mi abi a man. Den ná o kon. Ma Sniper, fa yu e, un kon mi seefi aksi wan sani tu. Fa yu e meke en bia anga den dii uman? Yu e si de wan balasili uman aksi mi. Wan balasili uman aksi mi taki tu ten tres madam. Mi taki si madam. Na eu ke. A baka gaiden. A taki eu ke. So, fa a kai mamanten? Iya, moi ke a taki mamanten. Mindii dei, neti, musude. Da pe yu o fende ruimte? A man nyan, a so ai teli, a paki didia. Oh, a ya kaba. A so ai teli den dei da fa. Ne mi taki, tu ke ma tu no ten tempo. Eu ten tempo. No, ma i a manengee bia, Sniper. E Gadu taki wan sani, sama á poi puu en. Mi á be siibi dei mi, ma a kon so, da u abi fu teki en so. Ya. Mi e luku sani te. Fa den e taki, Sniper, Sniper kroi, Sniper. Ai. Sniper kroi den meisje. Ma efu i kroi den, ne yu e solugu den, yu e libi ogii anga den. Da i de a bun. Mi be sa wani a kroi de. Ma man kroi mi da. Yu e seti mi kon. Den balasili uwii fu mi, a tyanda den e langa. Moi keti a meki, fres fres mi ede. Fele fele. Na so sama na mi e si den be sani a moi moi we de o. Moi moi. Moi moi we de. Da a fi i teke i kroi big up. Da i sidon fi i de. Da i sidon fu mi. Ku nownow fa mi kon ya, den á de ya, den go chill. Mi de fu mi ya. A so den e kroi uman, da den e go chill. A moeilijk. Ma go mee, a go mee anga a libi, go mee anga a goontapu. Yu á meke a goontapu de a i baka, da i de a fesi. Mi de na en baka. Mi begi Gadu ala dei gi yu ete. Gadu, mi na a hii man. Ala den sani di i si de a baka ya, a baka Gadu. Mi o singi gi yu, no span. Mi o singi gi yu. Gaantangi fi i fu a big up, ye man Shamrock, fa i gi mi a big up. Mi á sabi de ya, so fu de ya, mi á sabi san yu o diingi. Ofu kande yu e bari kan taki fa yu o go singi ya, wan nati a neki ete. No, mi o nati en bia, sinti ten mi de e taki taki. San mi o kon sabi fa a soft, soft, no? Oké. Eigenlijk a fruta ben mi di bana, appel, ma a sinas, sinas toch, mi lobi a bilas fu wan sortu geligeli siki. Ai. Mi gebruik heel veel sani, tumisi a e hinder mi. Oké. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, Fernandes gehad. Na soft di mi lobi, groen. Ai, Fernandes kon a modo baka, eh. A doo baka. Den taki busta, Fernandes kon a modo, busta abi uitverkocht. Saanan, boi, i si fa den Saanan man tan, boi. A busta power, o. Busta power u di Fernandes losi u den dei di pasa. Ne den sma tapu gezondheid fu mi anga Marsha Dyu, we dringi wan groene soft, a natuur, hè. te. Ma a kon echt moro bun. Un poti en langa de. Un taki langa nanga den sama o. Yo, mi á be denki mi o tan so langa. Ma i kisi en bun, taki o du a moo koosube, wanten fu be mi du a foto. Da den yuu ya be abi fu naki paati bika en go pee, ma di na a leti a baka ede ya. Ma mi o kon a den baka wan taa dei. Mi o kisi wan switi toli, da mi o kon. Ai. Boi, mi sten heisi, mi weli. Ai, mi weli. Den manengee tu, te yu e libi anga wan frow. Soseefi a frow te yu e libi anga wan man. Ala sani á poi de bun ala dei. Uman so wel, ma yu mu e proberi fu te yu meke wan fowtu, fu a uman ofu a man si taki kee wan fowtu a meke, a gwenti. Ma efu wan sani di i gwenti du ala yuu, a frow e bali, a man e bali. Yu o kisi sani kii. A libi o poli. A libi o poli. Sorry. Baka sama fu tide. Piimisi mi. Wi e libi enke fa a libi be de a u gaanwan moo. Fa den e libi nownow? Fa a be de? Den gaansama fu u a fosi be abi pasensi anga denseefi. I denki a sani á be e pasa? Sani be e pasa. Fuu sani be e pasa. Den sani fu den libi fu u di u e libi nownow, den kon de na a sosiyee ya. Den be de a bifo, den be de a fosi. Mi opa tai, mi opa, mi anga mi opa. Mi opa libi omen yali fosi a dede, mi sabi en. A taki den, a mma anga a dda anda di e si ala dei den weti famiri. Piimisi fu goontapu, i denki a uman di a dogi na a man osu. Ma toku den de. Ee. Den de. Ma di mi taki so, ná fu u go dogi. Te i lesipeki a man di yu e libi anga en, da sama yeepi i lesipeki en baka. Soseefi a frow, te yu e libi anga wan frow, te i lesipeki en, sama yeepi i lesipeki en baka. Ma efu yu á lesipeki a man, a man á lesipeki a uman, ala den sama di de om yu heen, den nái lesipeki en. A lesipeki mu komoto a yuseefi. Da a wan ganda. A wan toli o. Na tuu. Te yu e libi anga a uman ofu te yu e libi anga a man, libi anga en, meke a fusutan taki ai. Wi e libi. Te u nái libi moo, a sama mu sidon wan dei da a denki. Ma efu ala dei na so, na disi, na so, na disi. Te a pina pina tyari gwe. Ai fii leki te ai na osu di u sidon nownow, ai be de ne en mindii ede. Ma i taki komoto a ini wan ibi. Ná wani a miti. A tuu. U be fu libi moi. U be fu libi moi. Den yonkuwan enke miseefi anga sama di yonku moo mi. Lesipeki iseefi, da sama o lesipeki i baka. Èn a puu pangi, dati kon mi taki dati fosi u gwe. Wan puu pangi a ganda ye. Bika a pangi bigin e puu nownow kaba. Mi á si den puu. Wi á sabi efu den puu a ganda, ma san den e puu, den puu, mi e si a feifi den e puu special. Ma den á puu a ganda. Ma da efu, mi á sabi sowtu poku bakaa boi be singi ya o. Sama a be singi a poku. O, mi e law, mi e law. Oke. Den law te den e lolo a ini goto. Disi a te, a poku fu mi a te i go a kamba a fosi da i puu a pangi. Oke. Ala den gaansama o piimisi o. Bika moi Marsha o gi wan toli, e mma. Wan toli fu bifo. Den man taki te i man á de a osu, a uman de ya mu teke taa man o. Ma i sabi san mi Marsha taki? Efu i lobi en so taki te yu á de a osu mi á mu teke taa man. Piimisi. Na te u taki u e libi a libi. Wi e du den du. Na Gadu mi e fii en tyai ini mi ningi ningi. Mi o dede ya. Yu ben poti woko. Hey, big up you, you, big up you. Ma san i gi un taawan mankei, san ede yu á poti a poku ya ini a CD? CD de ete to. Boi, a frow ya e du sani so, yongu. Disi ya a heti, eh. Ai, boi. Disi ya a heti. Fa i si di a sani o gwe du enke a CD abi wantu dei, yu o toosi enke wan single. Ya kan. Wan single to. Mi e koti CD. Ah, mi sabi na 4 yali fosi mi koti wan CD ya baka. Mi bigin klari ya e kon de ya so. Bika te fu mi wakti. No, ma efu den sani de, den sani mu e kon, eh. Sani de o. Disi a heti. Sani de. A sani e wooko a mi ede, den ya e pakisei. Dus later mi abi fu go informeri a pistoli fu a ninginingi. So, Sniper, un o bali odi o. Un o bali odi to. Un o bali odi. Mi lobi un ye. Den sama, un mu e gi Marsha a lespeki enke fa un gwenti gi en. Nka enke fa a taki, un lobi en, ma a lobi un moo enke san un lobi en. Mi seefi lobi en tu ye. Èn mi e gi en a lespeki tu. Un sabi taki mi a heri dei mi e de nanga mi sigara to. Luku fu Marsha ede tide, mi á boon neks. Wawan ya kai nanga mi ye. Tide mi no bron neks. Fu a lespeki ede, i sabi to. Ai, mi nyan sopi, ne meke i si un diingi wan pikin fresi, wan Fernandes wel. Ai, mi be diingi sopi a fesi, wan poi diingi en tide. Ma verder, ala sama, mi e gi un gaantangi. Tide un seefi si a versi taki a wan hii taa versi. Ná ala yuu ati yu e nyan a nyan, mi e gi a seefi smaak, so yu wan mu e kengi, i sabi to. Un man kon live, da un gi wan ondrofeni toli ofu un gi wan switi toli, switi a neti, switi a bakana. Woensdag da un e kisi Viral Baas. Enke fa un gwenti normaal. Want mi spaar un poti dape wan lo sani de. Bika mi si wan sama ben reageer taki yu e verwaarloos un, yu e snap. Ai, un abi leti, mi á be de, ma mi kon. Na di mi kon doo. Mi si ala den big up o, ala den mi e si. Mi á poi reageer na ala un fu da a toli fu un ná o go doo. Ma mi lobi un. Mi lobi un. Un tangi, gi mi a big up ala yuu, mi abi en fanowdu. A un mu gi mi en, da mi teki en, mi á poi teki en anga makiti. So, Marsha, da un o bali odi. Ye, un o bali odi. Yu abi wan gi wan sani ete no? Gi wan sani ete no? Ai, boy. Gi wan lekti wan ete baa. Sama wani wan lekti wan, bun stel. Ek, ek, meki mi si a ek. Disi a na ek ye, a ini klasi un de ek. Poti ek snel, meke Marsha bali wan snel, snel. Mi wani yee wan sani ete tu, a nái sai mi. Mi á sabi fu yu. Poti ek, ek, bun snel, bun snel. A yu, a yu, a yu, a odi un e bali. Meke mi si a ek. Mi seni a lobi gi ala den taa artist enke miseefi ye. Kon, wan taawan bali de taki a singi en baka. No, wan yee wan taa sani. Un be fu tyai a niveau fu go moo hei. Boi, di e bel mi, mi á be taigi taki mi de live, na so i tan, mi o bel i dadelijk. Dus mensen, mi o rond af. Marsha anga Sniper, un mu kon baka. Mi o kon baka. Mi o meke wan ten. Te den sma reageer, da soms da te wan pisi fosi a e dyompo kon tu. Ya, ma a so a live de. Te i reageer, sani di be de a tapu, i si taki i mu wakti, da a e dyompo aba wan sani fosi da den. Wala, dus na den eka doo kaa da. Mi e feti te, fa yu e, mi e yeepi den anga eki sani. Ma Marsha, ma yu e singi moeilijk, sama á poi fufuu yu poku makkelijk. Bika luku a poku di yu singi de. Fi yu mu go teki a poku de, a wan toli tok. On ten ai luku fi yu mu teki en go anga, gwe so, kon so. Den bakaa, den sani de den e luku on ten den taki yu e singi. Den noto. Ei, yu belde, hè? Te mi komoto ya na gelijk mi e go a Welgracht A, ya. Ik ben niet ver van Welgracht A. Dus u kan bigin go na ape. Mi e go so. Den sama un e volg, un e si tok. Na sani un e meke, ku ya den taa man bigin rei a fesi. Marsha lati. Drukte. Di mi o kon baka, da mi o singi gi u baka. No, ma Marsha. No, no, mi taki taki te, mi sabi mi o poi pe na disi. No, ma Marsha, luku omen sama seni e kon ya, wan pikin pisi namo baa, mama. Gadu meke mi so ye, mma, mi ná abi ai, mi ná mofu, mi ná nosu, mi ná yesi. Toku ma mi e si ye. Mi e begi sama mi, mi e begi sama mi sumee baa, mi e begi sama mi nyan, eh. Ya. Poku. Dus kon taki fu un kon sidon fu ali, boi. Den sma we si na wan Gado gi. Den sama ya un abi den fu. Un abi fuu sama di e singi, ma a sowtu model ya i no abi en fu, dati wani taki un waderi en, holi en hei. Ai, ai. Mi wani de anga un hii neti, maar vanwege bepaalde omstandigheden, verplichtingen, mi abi fu verlaat a pesi. San un o taki, Sniper? Gaantangi fi yu. Taki mi mag sidon mee anga yu fu go live. Gaantangi fu ala den kijkers. Bika so, mi e luku so live fi yu, a nái druk so. Ma disi ben abi sowsu. Sama di o go a waka, waka moi, waka anga koni, anga sabi. I go, i go doo moi a osu baka. Sama di o go siibi, un siibi moi. Un begi moi, kai Gadu fosi un siibi. A bun? So, Marsha, a se fu mi seefi mi e gi yu gaantangi fu di yu ben wani kon sidon anga mi tu. A sani de taki na wan gi anga wan teke. Te a sama teli, yu mu teli en baka. Yu ben wani, yu ben kan taki, boi, o, sani de wi o fika en fosi. Ofu a ten mi mu go pe ofu disi, ma yu á luku neks fu a sani de, bari kan taki no kon switi den sma. Ai, want den sma abi en fanowdu. Yu mu luku di u post en, ben no now time a ben de a 1000. 1000 sama a sama o. Wan sama a sama, da lasta 1000. Moo so a de. Dus na ala fasi mi e gi yu gaantangi tu. Yu mu tan holi so doo ye. Yu tan holi so doo, neks no mag demotiveri yu na libi. Ma verder yu o yee moo ete. Yu o yee moo ete, want vooral a poku disi. Na sowieso. A flyer, yu o yee moo fu a flyer. Maar, Ah, ya. 30 april. 30 april. Denki wi o du a Nado show. Ai. Den sama mi kon ala taki kande mi á singi a son peesi. Baka 30 fosi dan yu o feni en uitgebreid. Ma na 30 na a dei fi yu wani si a echte show fu a Nado. Na a 30. So, mi o. Ya. So, mensen. Bye bye, swai swai. Mi á o holi u langa moo, Viral Baas seefi o bali odi, ma da u mag sabi taki woensdag, da u de na a sani baka leki fa u gwenti, want wan lo dossier de, wan lo sani de. Ma fu tide u o holi en ya, omdat sani di langa nái switi, èn sani di switi nái langa. Ya, u á poi go gi toli ne en baka fu poli a switi sfeer di u ben de a ini ya.